и вӧв. Пестерӧн ярманга вылӧ. Пестерӧн весиг и лавкаӧ. Пестерӧн жатла да вотӧсла. Пестерӧн чегӧйисны да ёс. А Удораса чери кыйсьысьӧн пестер тыр чери кыскӧ, а юалӧмкӧс чериӧн чорйӧ, ӧдйӧ шуасны. Немтор, немтор и сюр. Софа, а ме сайӧ петан? Пета, а менӧ кӧ гуйсаласны? Эн пов, ме тэнӧ пестерӧн кута новлӧдлыны. А вӧлі и мӧд притча: кор паныдалісны бур гӧстьӧс, пестерсӧ сылы юр вылас пасьталісны. Уля-уля, пестер юр! Коді ме? Мозынса Ёді. Тэ кӧть абу Володь, но ничего, кывнад молодь. Тук-тук-тук, а ме коді? Абу зон, а пушысь пон. Ачыд тэ сыысь мый. А ме коді? Генеральнӧй секретарь, бурсуйысь царь. Ме кӧ лэжнык, то тэ петан, петкӧдла бур пуш. Адзза, адзза, кукля бӧр, петкӧдла бур кукля бӧр. Но и ёмаяс. Сійӧ тіян черитӧ ошйӧ. Кирлилики, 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 кирлилики. Сказать, что эту песню написала наша удовская поэтесса Нина Обрезкова, а музыку Анна Ульянова. Браво! Правильно говорят, что в шутке, улыбке, чудачестве даже наше здоровье и спасение. Весёлый человек сегодня — подарок обществу.